Ayan, what's up? Fishing trip adventure naman tayo mga kapising na. Ayan, shoutout nga pala ni Idol Alan Baludo ug shoutout po ko ni Idol Jewel Pius ug shoutout po ko ni Idol Irmal Vlog no. Ayan, shoutout po ko ni Idol Bitoy from Waway watching from Tacloban City no. Ayan, shoutout siya Idol. Ug shoutout po ko ni Idol Bings Journey diha sa Libertad ug shoutout po ko ni Idol Ray Ray. Ug shoutout po ko ni Idol Tata Basuriro Vlog no. Ug shoutout po ko ni Idol Chris John Vlog. Ayan, shoutout. So, shoutout po ko ni Idol Boy Likit, no? Ayan, shoutout. O, sa silingan din nga si Victor Hakdog. Shoutout sa iyo, Idol. O, shoutout po ko ni Idol Angaoy. Ayan, shoutout, Idol. So, enjoy watching po mga kapising. Hanggang sa susunod mga kapising. Bilang suporta sa ating ginawang video mga kapising nyo. Ayan, please like, share lang po mga kapising. And enjoy watching. Ayan, mabuhay kayo hanggat gusto nyo mga kapising. Maraming salamat and thank you for watching mga Idol. Pwede na. Bitson na magsudo. Kita. Hawa dalam. Oh. Hawa. Alah, pantatin man di ay. Mana oi. Hello. Na. Na. Buyag. Tudo. Kuan. Anak. Kulay itim yung kulay na to. Doy na. Terus tinaw. Para dumami ang ganitong klaseng tilapia mga kapising. Tinaw. Wala na. Humayaw ka. Pantatin. Okay na. Oh. Hinahinayin. Ano na pang perito? Jangaw. Ayun ba na? Oo, jangaw. Pasong sa nantog. Aha. Huanin. Tara. Huanin. Hawanin. Kaya Ipako. Wa lagi. Hawa na. Marami kang pagtakrak ah. Iya. Tatin. Sus, di sa baludo. Oy. Sus kedo. Kagedo. Awara. Napaisa dito. Kisa. Bibi igon. Ya. Kabalo magka. Aw na da, kuana sa tukoy tunok. Kabalo. Tulipo. Kuan ning dalawahin. Lah. Halangan pag Wala lagi. Kritik ya na pa. Wala. Lagi. Anak ko, makuha. Hawa na diha ah. Hawa na. Nagkilangan lang. Foto dah dong naik pantat dong ba? Dalam kota. Lah, dami-damihin. Ala bener-bener. Ah.
Laki-lakihin. Lapyahin. Buwan na oh. Buwan na oh. Buwang na, bata pa. Buwang na. Mo ning isa. Dali adug dong. Lalo. Pagwa, reklamo diyon, pagwa. Kabi. Wala apa. Ay. Trilingon pala. Ay. Triling gyud. Ako ning bataan eh. La la la. Asara to. Ah! Kilakihin. Oh. Ah, tara. Tara dong. Adong. Kukurin dong, kukurin dong, kukurin dong. Hala. Grabe, ni pilit-pilitin raw. Di mo ba sila katunga kay? Katunga nga kay kaway lang. Pilit-pilitin. Lah. Laki. Uta bala do sa umar. Naigo naman sayang manok. Dito sa bangagin. So, apin do ka lawas mo pwede na maabot mo na ginanaan. Pagkat ako Ako kayo. Ako lagi. Lagi. Lah! Dako lagi na. Lah! Hala! Dako-dakuan. Dako pa na sa imo ha. Dako, oy. Wala na main. Natay na lagi. Man. Ah, pantati na po do. Awan yung mga kasari, oh. Grabe kalubog diri sa pikas, tapos diri sa pikas kay tinaw. Diri kay lubog. Tung dito. Tapos diri kay tinaw. Lapia rin na diri. Tilap. Tilapiyahin. Tilapiyahin. Apay pantat. Sumidong. Yun. Okay. Kaya rin siguro po eh. Kain mo na. Wait. Yeah. Tilapiyahin. Pinuhon din ang na ba? Ah, dako gido. Ikaw andong. Ay. Dako gede kaayo. Pangaglam. Go, naik. Pi. Hala, pantatin no, pantatin. Pantatin. Kini, lab. Na, dito. Muna lobster sa suba. Lo. Ulo. No. Muna lobster sa suba mga Makilaw man eh. Na lang di color. Oh. Lobster no. So, buhian na to ni. Lobster ni. Ay, boy. Para managhan ba? Kilaw na to na ba?